أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan kajian kita tentang adab dan akhlak berta'amul dengan Al-Quran atau berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu biisnadil muttasil an masyayikhina ila al-Imam An-Nawawi fi kitabihil musamma Bit-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran ila an qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi s-salihin fid dharain Allahumma amin. Muka surat 143 bagi para sahabat yang ada kitab. Faslun idza qara'a ayat as-sajdati fi s-salati qabla al-Fatihati sajada bi khilafi ma law qara'aha fi ar-ruku'i was-sujud fa innahu la yajuzu ay yasjud. Pasal yang menjelaskan bahwa bila mana seseorang membaca ayat sajadah dalam solat sebelum membaca suratul Fatihah, sajadah bi khilafi ma law qara'aha fi ar-ruku'i was-sujud, maka dia diperbolehkan untuk sujud, berbeza halnya dengan seseorang yang membaca ayat sajadah dalam keadaan ruku ataupun sujud. Jadi dalam semua mazhab membaca Fatihah itu ya hukumnya wajib ya. Kalau dalam mazhab Syafi'i rukun. Kecuali mazhab Hanafi. Kalau mazhab Hanafi membaca Fatihah bukan rukun. Tapi membaca Al-Qur'an secara umum adalah bagian daripada rukun, tapi bukan Fatihahnya, macam itu. Nah, kalau ada seseorang
yang sebelum membaca suratul Fatihah dia memulakan dengan membaca ayat sajadah, maka dia juga tetap disunahkan untuk sujud. Sebab memang membaca Fatihah itu tidak diwajibkan, tidak diwajibkan selepas baca iftitah, doaul iftitah. Boleh dimulakan dengan surah yang lain barulah membaca suratul Fatihah. Tak ada masalah sebenarnya. Tapi pendapat yang paling jumhur dan memang yang telah diamalkan oleh para ulama, memang secara tartib dimulakan dengan suratul Fatihah barulah lepas itu membaca surah yang lain. Itu yang masyhur lah, yang memang selalu kita amalkan. Tapi kalau sekiranya ada orang yang memulakan dengan membaca surah yang lain selain daripada suratul Fatihah, sebelum membaca suratul Fatihah, salat dia sah juga. Nah, kalau sekiranya ada seseorang yang salat sebelum dia membaca suratul Fatihah, dia memulakan dengan membaca ayat sajadah, maka selepas dia membaca ayat sajadah itu sunnah, hukumnya sunnah untuk sujud tilawah. Ya, berbeza dengan orang yang membaca ayat sajadah ketika mana ruku ataupun sujud, dia tak disunnahkan untuk sujud tilawah. Fa innahu la yajuzu ay yasjud. Ya. Adapun seseorang yang membaca ayat sajadah ketika ruku ataupun sujud, maka dia tidak dibenarkan untuk sujud tilawah. Li'anna al-qiyama mahallul qira'ah, sebab berdiri itu merupakan tempat dan masa di mana kita membaca Al-Qur'an. Adapun sujud, demikian juga ruku kan bukan Al-Qur'an yang kita baca. Tetapi yang kita baca adalah tasbih, macam itu. Walau qara'a as-sajdata fahawa liyasjuda fashakka hal qara'a al-Fatihata fa innahu yasjudu lit-tilawati thumma ya'udu ila al-qiyami fayaqra'a fayaqra'u bukan fayaqra'a, ma'tuf kepada yasjud. Fayaqra'ul Fatihata li'anna sujudat tilawati la yu'akhkhar. Ya. Kalau sekiranya ada seseorang yang membaca ayat sajadah kemudian fahawa liyasjuda, kemudian dia turun untuk sujud. Ya, dalam keadaan turun sujud itu fasyakka hal qara'al Fatihah, lalu kemudian dia ragu, adakah dia telah membaca surat Fatihah sebelum itu atau belum? Fa innahu yasjudu lit-tilawah, maka hendaklah dia sujud tilawah dulu. Ya, thumma ya'udu ilal qiyami, kemudian dia kembali berdiri. Ya, fayaqra'ul Fatihah, lalu kemudian membaca suratul Fatihah. Sebab dia ragu adakah dia telah membaca suratul Fatihah atau tidak. Tapi kalau sekiranya dia ragu adakah dia belum membaca suratul Fatihah atau sudah, maka dia dianggap telah membaca suratul Fatihah. Boleh ya? Ya, ada kaidah yang mengatakan al-yaqinu la yazulu bisyak atau la yuzalu bisyak. Keyakinan tidak boleh dihilangkan dengan keraguan. Kalau sekiranya dia ragu ini, ya, adakah dia telah membaca suratul Fatihah atau belum? Berarti dia belum membaca suratul Fatihah, sebab dia ragu kan? Adakah dia telah? Ya, dia ragu adakah dia telah membaca suratul Fatihah atau belum? Berarti ya, yang diyakini adalah belum membaca suratul Fatihah. Maka selepas dia sujud tilawah, dia kena kembali berdiri untuk membaca suratul Fatihah. Tapi kalau sekiranya dia telah yang diragukan adalah adakah dia belum ya, membaca suratul Fatihah, bermakna dia telah membaca suratul Fatihah. Nah, di sini ada satu masalah yang cukup halus yang dibahas oleh para ulama dalam kaidah fikih. Ya. Al-yaqinu la yuzalu bisyak. Boleh la yuzalu, boleh la yazulu. Al-yaqinu la yazulu bisyak. Keyakinan tak boleh dihilangkan dengan keraguan. Faslun law qara'a ayat as-sajdati bil farisiyati la yasjudu indana kama law fassara ayat as-sajdatin wa qala Abu Hanifah yasjud. Fasal yang menjelaskan kalau sekiranya ada seseorang yang membaca ayat dengan terjemahan bahasa versi Parsi, bahasa Persia, maka la yasjudu indana. Menurut mazhab Syafi'i tak perlu sujud sebab itu terjemahkan bukan Al-Qur'an. Kama law fassara ayat sajdatin, seperti mana kalau sekiranya dia sedang menafsirkan ayat sajadah juga tak perlu sujud tilawah. Wa qala Abu Hanifah yasjud. Adapun pandangan atau pendapat daripada Imam Abu Hanifah,
walaupun seseorang itu membaca ayat sajadah menggunakan bahasa Parsi atau Persia ataupun menafsirkan ayat sajadah, maka hukumnya ya tetap kena sujud tilawah. Itu dalam pandangan mazhab Sayyidina Abu Hanifah radhiyallahu taala. Faslun idza sajada al-mustami'u ma'al qari'i la yartabitu bihi wa la yanwi al-iqtida'a bihi walau ar-raf'u minas sujudi qablahu. Kalau sekiranya ada orang yang mendengarkan Al-Quran sujud bersamaan dengan orang yang membaca Al-Quran, jadi ada dua orang yang sedang duduk di situ. Yang pertama ada yang membaca, yang kedua yang mendengarkan. Jadi orang yang membaca ini sujud, orang yang mendengarkan juga sujud. Jadi sujudnya orang pertama yaitu si pembaca dan sujudnya orang yang mendengarkan tadi tidak ada hubung kait langsung. Sebab tak ada istilah sujud tilawah berjamaah. Yang ada itu sholat berjamaah. Kalau sujud tilawah berjamaah tak ada. Jadi masing-masing mempunyai sujud masing-masing lah. Yang pertama itu sebagai pembaca sujud dia. Yang kedua adalah sebagai pendengar sujud dia juga. Jadi tak ada munasabah, tak ada hubung kait antara dua sujud. Sebab tak ada istilah sujud tilawah berjamaah. Jadi kalau sekiranya yang membaca ini lebih dahulu sujud, maka orang yang mendengarnya boleh lebih dahulu untuk bangkit daripada sujud. Sebab tak ada hubung kait antara sujud orang yang membaca dan sujud orang yang mendengarkan. Faslun la tukrahu qira'atu ayatis sajdati lil imami indana sawa'un kanatis salatu sirriyan aw jahriyan wa yasjudu mata qara'aha wa qala malikun yukrahu dhalika mutlaqa. Qala Abu Hanifah yukrahu fis sirriyati dunal jahriyah. Pasal yang menjelaskan tentang hukum tidak makruh membaca ayat sajadah bagi seorang imam dalam mazhab Syafi'i. Tak kiralah solat apapun, solat zuhur ke, solat maghrib ke, solat isya ke, solat apapun tak ada masalah dalam pandangan mazhab Syafi'i bagi seorang imam untuk membaca ayat sajadah. Sawa'un kanatis salatu sirriyan aw jahriyan, sama ada salat itu adalah salat sirriyan. Salat sirriyan itu maknanya salat yang bacaan ayat dia secara berlahan, yaitu salat zuhur, asar, salat zuhur dan asar. Aw jahriyan ataupun salat jahar, sama ada subuh, maghrib dan isya. Wa yasjudu mata qara'aha, dan seorang imam ini dia kena sujud ya, bila-bila masa pun dia membacanya, sama ada dalam solat jahriyah ataupun sirriyah. Walaupun sang makmum atau para makmum tak tahu, tak sedar, tak perasan yang imam ini sedang membaca ayat sajadah. Sebab mungkin solat solat sirri kan, sirriyan yaitu solat zuhur dan asar. Maka si imam ya, boleh terus sujud dan makmum kena ikut. Wa qala Malikun, adapun pandangan Imam Malik radhiyallahu taala an, yukrahu dzalika mutlaqa. Ya, makruh membaca ayat sajadah secara mutlak ya, di dalam solat. Ini pandangan mazhab Maliki. Patutlah jarang, saya tak pernah jumpa lagi imam mazhab Maliki sujud membaca ayat sajadah lalu sujud tilawah dalam dalam solat subuh. Ya, saya ada guru hadis dulu. Nama beliau Dr. Sayyid Syekh Ibrahim Al-Battawi Al-Hasani, keturunan daripada Sayyidina Hasan radhiyallahu taala anhu ala syekhina radhiyallahu taala an. Beliau bermazhab Maliki. Nah, bila mana beliau jadi imam salat subuh itu memang beliau tak baca ayat sajadah. Sebab memang menurut mazhab Maliki, Imam Malik hukumnya makruh. Wa qala Abu Hanifah, adapun pandangan daripada Sayyidina Abu Hanifah, yukrahu fis sirriyati dunal jahriyah. Membaca ayat sajadah dalam solat sirriyah itu makruh menurut beliau. Adapun dalam solat jahar maka hukumnya tidak makruh. Faslun la yukrahu indana sujudu tilawati fil awqati allati nuhiya 'anis salati fiha. Pasal yang menjelaskan tentang tidak makruh dalam pandangan mazhab Syafi'i sujud tilawah di waktu-waktu di mana dilarang untuk melaksanakan sholat di situ. Misal sebelum maghrib kan, ketika matahari ingin terbenam itu waktu karoha, kita tak boleh sholat kat situ. Demikian juga ketika mana
matahari itu sedang naik ke puncak, ya, hampir sealur atau searah dengan dengan kepala. Itu karoha, waktu karoha lah. Bahkan waktu makruh, waktu tahrim, maksudnya tak boleh melaksanakan sholat apapun juga yang terikat dengan waktu-waktu tertentu. Nah, tapi kalau melaksanakan sujud tilawah ini dalam pandangan mazhab Syafi'i boleh bila-bila masa pun, walaupun itu merupakan bagian daripada waktu tahrim untuk melaksanakan sholat yang mempunyai masa-masa tertentu. Wabihi qala Syafi'i wal Hasanul Basri wa Salimun ibnu Abdullah, dan ini merupakan pandangan atau pendapat daripada Imam Syafi'i, Imam Hasanul Basri, Imam Salim bin Abdullah, demikian juga Imam Qasim, Imam Atha, Imam Ikrimah, Imam Abu Hanifah, wa ashabur ra'yi, demikian juga ashabur ra'yi, wa Imam Malik fi ihda riwayatain, demikian juga Imam Malik dalam satu di antara dua riwayat beliau. Berarti beliau mempunyai dua pandangan. Wa kariha dzalika ta'ifatu minal ulama, dan ada juga sebahagian daripada para ulama yang memakruhkan untuk sujud tilawah di waktu-waktu di mana seseorang dilarang untuk melaksanakan salat. Ya. Minhum Abdullah ibnu Umar wa Sa'id bin Musayyab. Di antaranya adalah Sayyidina Abdullah bin Umar dan Sa'id bin Musayyab. Wa Malikun fi riwayatil ukhra, demikian juga Imam Malik pada riwayat yang lain. Wa Ishaq ibnu Rahawai atau Rahuya, boleh cara membacanya ada dua, Rahuya atau Rahawai. Wa Abu Thawrin, itulah beberapa para ulama yang memakruhkannya. Jadi ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Sekarang terpulanglah kepada kita. Kalau kita ikut mazhab Syafi'i, boleh bila-bila masa nak baca ayat sajadah dan sujud tilawah bila-bila masa. Tak kiralah siang, malam, waktu karoha, waktu tahrim dan lain sebagainya. Faslun la yaqumu ar-ruku'u maqamas sajadati maqamas sujudi litilawati fi halil ikhtiyar. Jadi ruku' tidak boleh menjadi pengganti daripada sujud tilawah ketika sedang dalam keadaan normal. Jadi misal ada orang yang sehat, tubuh dia tak sakit, lalu membaca ayat sajadah, dia boleh sujud ke bawah. Tapi dia pula malas, dia cakap tak apalah, saya guna ruku je lah. Oh, tak boleh, dia kena sujud juga ke bawah, sebab dia dalam keadaan sehat, kan, dalam keadaan baik, ya. Tak ada sesuatu yang menghalangnya untuk turun sujud ke bawah macam tu. Wa hadza madhhabuna wa madhhabu jamaahiril ulama minas salafi wal khalaf, dan ini merupakan mazhab kita, yaitu mazhab Syafi'i, dan juga merupakan mazhab jumhur ulama, sama ada golongan salaf dan khalaf. Golongan salaf ini 3 kurun pertama. Kurun pertama, kedua, dan ketiga. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, yaitu para sahabat, kemudian setelah itu dan setelah itu, maknanya para sahabat, para tabi'in dan tabi'it tabi'in. Selepas itu barulah masuk pada generasi khalaf. Wa qala Abu Hanifah rahimahullah, Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala berkata, yaqumu maqamahu, boleh. Kalau sekiranya ada orang yang malas nak sujud kat bawah lantai, bolehlah, ya, dia tukar dengan ruku', ya, macam tu. Wa dalilul jumhuri al-qiyasu ala sujudis shalah. Adapun dalil daripada jumhur para ulama, ini merupakan qiyas kepada sujud salat. Kalau sujud salat kena sujud kat bawah lah, kan. Tak boleh ruku', tak boleh sebagai pengganti daripada sujud dengan ruku', kecuali dalam keadaan memang tak memungkinkan dia untuk sujud kat bawah. Wa ammal ajizu anis sujudi fayumi'u ilaihi kama yumi'u li sujudis shalah. Adapun orang yang tak mampu, dia tak boleh menggunakan cara ruku', tetapi menggunakan cara isyarat sahaja, macam ni. Seperti mana orang yang sedang memberikan isyarat sujud ketika solat, ya, dalam keadaan duduk. Jadi ruku' itu tak boleh menjadi pengganti daripada sujud tilawah dalam seluruh mazhab jumhur para ulama, kecuali Imam Abu Hanifah. Kalau dalam pandangan Imam Abu Hanifah, boleh ruku' itu menjadi pengganti daripada sujud tilawah.
Faslun fi sifatis sujud. Pasal yang menjelaskan tentang tata cara salat sujud tilawah. I'lam ayyuhas sajida litilawati lahu halatan. Ketahuilah bahwa sesungguhnya seseorang yang sujud untuk sujud tilawah mempunyai dua hal keadaan. Ahaduhuma, yang pertama, ayyakuna kharijas shalah. Dia membaca ayat sajadah di luar salat. Wasani ayyakuna fiha. Adapun yang kedua, dia membacanya dalam keadaan salat. Ammal awwalu, adapun orang yang membaca ayat sajadah di luar salat, fa idza arada sujuda nawa sujudat tilawati. Bila mana dia ingin sujud tilawah, maka hendaklah dia berniat untuk sujud tilawah, kena ada niat. Wa kabbara, kemudian hendaklah dia bertakbir lil ihram. Maknanya ada takbiratul ihram dalam sujud tilawah di luar salat. Wa rafa'a yadayhi hadwa mankibai. Kemudian dia mengangkat tangan macam orang macam itulah. Macam dia takbiratul ihram dalam salat. Kama yaf'alu fi takbiratul ihram lis shalah, seperti mana dia melakukan takbiratul ihram ketika hendak salat. Summa yukabbiru takbiratan ukhra lil huwiyi ila sujud. Kemudian dia bertakbir untuk kedua kalinya untuk turun sujud, untuk melakukan sujud. Jadi setelah dia takbiratul ihram, Allahu akbar, tak payah nak letak sini, Allahu akbar, terus je. Ya, takbir lalu turun sujud. Wala yarfa'u fiha al-yad, dan tak perlu mengangkat tangan bila mana takbir nak sujud tuh. Jangan pula Allahu akbar terus sujud, itu tak betul. Yang betul adalah takbiratul ihram dulu. Niat niat sujud tilawah kan, sambil bersamaan dengan takbir itulah Allahu akbar, lepas itu takbir untuk kedua kalinya lil huwiyi ila sujud, untuk turun sujud macam itu. Wala yarfa'u fiha al-yad wa hadhihi at-takbiratu tsaniyatu mustahabbatun laysa bi syartin. Dan takbir yang kedua tadi itu, ya, itu sunnah, tak wajib. Kalau sekiranya selepas takbiratul ihram, lepas itu dia terus turun untuk sujud tanpa mengucapkan takbir, tak ada masalah. Katakbiratus sajadatis shalah, seperti mana takbir sujud dalam salat, tidak wajib lah dalam salat kita takbir itu kan, nak sujud itu tak wajib, hukumnya sunnah. Ammal takbiratul ula takbiratul ihram fa fiha salasatu aujuhin li ashabina. Adapun berkenaan dengan takbiratul ihram, ya, maka ada tiga pendapat dalam pandangan mazhab Syafi'i. Azharuha, yang paling jelas, yang banyak digunakan, wa huwa qaulul aktsarina minhum, yang merupakan pandangan daripada kebanyakan para ulama mazhab Syafi'i, innaha ruknun wa la yasihhu sujudu illa biha. Ya, takbiratul ihram dalam sujud tilawah itu dikira sebagai rukun sujud tilawah di luar salat. Dalam pandangan mazhab Syafi'i, mengikut pandangan yang paling jelas, yang paling banyak digunakan oleh para ulama. Boleh ya? Sebab dalam mazhab Syafi'i juga ada tiga pandangan. Ada tiga pendapat. Pandangan itu maksudnya pendapat kalau dalam bahasa Indonesia. Wala yasihhu sujudu illa biha, dan tidak sah sujud tanpa takbiratul ihram. Ini pandangan yang paling yang paling kuat dalam pandangan mazhab Syafi'i. Wasani, adapun pandangan atau pendapat yang kedua dalam mazhab Syafi'i, annaha mustahabbatun. Ya, sesungguhnya takbiratul ihram dalam sujud tilawah itu hukumnya sunnah. Walau turikat sahhas sujud, kalau sekiranya dia meninggalkannya, tak buat, maka sujudnya juga sah. Wa hadza qaulu Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini, dan ini merupakan pandangan daripada Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Wasalith, adapun pandangan yang pertama atau pendapat yang pertama, laisat mustahabbatan, tak dikira sebagai sunnah. Ya, maknanya takbir oke, tak takbir itu tak ada masalah, tak ada hubung kait langsung dengan dengan sujud tilawah. Ini pandangan yang ketiga atau pendapat yang ketiga. Tetapi yang paling afdal itu adalah pendapat yang pertama, yaitu menganggap bahwa takbiratul ihram dalam sujud tilawah di luar salat itu hukumnya rukun, macam itu. Thumma in kana alladhi yuridu sujuda qa'iman kabbara lil ihrami fi hali qiyamihi. Dan kemudian seseorang yang ingin sujud tilawah dan dia dalam keadaan berdiri, maka hendaklah dia melakukan takbiratul ihram
dalam keadaan berdiri. Misal dia sedang membaca Al-Quran, ayat sajadah misal, dalam keadaan berdiri, maka hendaklah dia takbiratul ihram itu dalam keadaan berdiri. Macam itu. Tsumma kabbara lis-sujudi fi inhitatihi ila sujud. Kemudian dia takbir yang kedua kali untuk turun sujud, melakukan sujud tilawah. Wa in kana jalisan, kalau sekiranya orang yang membaca ayat sajadah itu dalam keadaan dia duduk, faqad qala jama'atu min ashabina, ya sungguh telah berkata sepaharu atau sebagian daripada ulama-ulama Syafi'iyah, yustahabbu lahu ayyakuma fakabbara lil ihrami qa'iman thumma yahwi lis sujud. Maka disunahkan baginya untuk berdiri dulu, lepas itu dia takbiratul ihram, lalu kemudian takbir untuk sujud tilawah. Kalau sekiranya dia membaca ayat sajadah itu dalam keadaan duduk, sunnah berdiri dulu, takbiratul ihram, lepas itu barulah takbir yang kedua untuk sujud tilawah. Kama idza kana fil ibtida'i qa'iman, seperti mana kalau sekiranya dia membacanya tadi dalam keadaan berdiri. Wa dalilu hadza al-qiyas 'ala al-ihrami was-sujudi fi shalah, dan dalil dia adalah seperti mana seseorang yang melakukan salat, takbiratul ihram itu dilakukan dalam keadaan berdiri. Dan takbir yang kedua itu ketika mana ingin sujud, macam itu. Wa mimman nassa ala hadza wa jazama bihi min a'immati ashabina asy-Syaikh Abu Muhammad Al-Juwaini. Dan di antara orang yang berpendapat seperti ini dalam pandangan mazhab Syafi'i, dalam kalangan ulama mazhab Syafi'i, dan beliau memastikan bahwa pendapat inilah yang betul, adalah Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini, demikian juga Qadhi Husain dan sahibahu, ya, At-Tatimah wa Tahzib wal Imamul Muhaqqiq Abul Qasim Ar-Rafi'i, demikian juga Imam Abul Qasim Ar-Rifai. Ar-Rafi'i bukan Rifai, Rafi'i. Wa hakahu Imamul Haramain an walidihi Asy-Syaikh Abi Muhammad. Dan diriwayatkan oleh Imamul Haramain daripada ayah beliau yang bernama Syekh Abi Muhammad, tsumma ankara ya zalik. Tapi anak beliau yaitu Syekh Imamul Haramain mengingkari pendapat ayah beliau. Ya, biasalah macam itu perbezaan pendapat di kalangan para ulama, sama ada antara anak ataupun antara anak dengan anak ataupun antara anak dan ayah. Dalam perkara hukum hakam ini biasa. Tak dikira sebagai su'ul adab. Sebab memang anak dia pun menggunakan dalil yang kuat kan. Beliau cakap pendapat ayah saya tak betul nih. Ya, beliau mengingkarinya. Wa qala lam ara hadza aslan wala dzikran. Saya tak pernah menjumpai dalil dia dan juga tak pernah menjumpai seorang ulama pun yang cakap macam ayah saya, kata beliau. Wa hadza alladhi qalahu Imamul Haramain zahirun falam yathbut fihi syai'un anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang dikatakan oleh Imamul Haramain, yaitu Imam Juwaini tadi, itu betul, kata Imam Nawawi, itu sudah jelas betul dah. Dan tidak pernah dinakalkan satupun hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan seperti itu. Wala amman yuqtada bihi minas salaf, demikian juga tidak ada satupun riwayat daripada ulama salaf yang boleh dijadikan sebagai panutan. Wala ta'arrada lahu al-jumhur min ashabina wallahu a'lam. Dan tidak ada seorang pun jumhur daripada ulama-ulama mazhab Syafi'i yang menjelaskan seperti itu. Jadi ini merupakan pendapat pribadi daripada ayah kepada Imamul Haramain Al-Juwaini radhiyallahu taala anhu wa anil jami'. Thumma idza sajada fayambagi ayyura'iya adab as-sujudi fil hay'ati wat tasbih. Kemudian kalau sekiranya dia ingin sujud, maka hendaklah dia meraihkan atau memperhatikan adab-adab sujud, demikian juga tata cara sujud serta tasbih dia, bacaan tasbih dia. Ammal hay'atu, adapun berkenaan dengan tata cara dia, ya, hay'ah dia, fa ayyadha yadayhi hadwa mankibaihi 'alal ard. Ketika mana dia sedang sujud itu, dia kena letak dua tangan dia ini hadwa mankibaihi, sejajar dengan pundak. Macam itu, macam orang yang takbiratul ihram macam itulah. Wa yadumma asabi'ahu wa yansyuraha ila jihatil qiblah, dan merapatkan jari jemari dia
dan menghadapkannya ke kiblat, macam orang sujud dalam salat itulah, ya kan? Wa yukhrijaha min kummaihi wa yubashiru bihimal musalla wa yujafi mirfaqaihi an jambaihi. Demikian juga ini nih, ini tangan ini kena buka macam nih, ya. Kena buka macam nih, tangan jari jemari menghadap kiblat macam, tapi jangan macam nih, buka macam nih, dan siku kena renggangkan maknanya buka macam nih, macam salat, macam sujud dalam salat lah. Ya. Wa yubashiru bihimal musalla, dan kedua tangan ini kena betul-betul dipastikan menyentuh tempat sujud. Musalla itu tempat salat atau tempat sujud. Wa yujafi mirfaqaihi an jambaihi, dan mirfaq ini, dua siku ini kena renggang, kena jauh daripada pinggang, daripada sisi, kedua sisi. Bagi lelaki lah ini kan, bagi lelaki. Wa yarfa'a batnahu an fakhidhaihi in kana rajulan, dan mengangkat perut dia daripada paha. Kena renggangkan, jangan pula dirapatkan menumpu pada paha. Ya, sebab ini lelaki, untuk lelaki lah kan. Fa in kanat mar'atan imra'atan aw khuntha lam yujafi wa yarfa'u as-sajidu asafilahu ala ra'sihi. Adapun kalau sekiranya orang yang sujud tilawah itu seorang perempuan ataupun khuntha, maka dia kena merapatkan ini siku dengan paha, dengan ini perut rapatkan macam, ya. Wa yarfa'u as-sajidu asafilahu ala ra'sihi, dan seorang yang sujud tilawah ini kena mengangkat seluruh beban tubuh dia itu dan letak di atas kepala. Maknanya kepala ini kena lebih berat dibandingkan bahagian belakang, macam orang yang sujud, betul lah. Seluruh beban daripada tubuh badan kita ini kita letak di atas kepala, macam itu. Jadi sujud kita ini memang betul-betul macam ada sesuatu yang membebani di atas kepala kita. Wa yumakkinu jabhatahu wa anfahu minal musalla, dan dia kena memastikan betul-betul jabah ini, ya, demikian juga hidung dia menyentuh, ya, tempat sujud. Wa yatma'innu fi sujudihi, dan ketika mana dia sujud, dia kena melakukan sujud itu dengan tenang, ya. Jangan gopoh-gopoh, tenang, santai macam orang yang sedang sholat. Itu cara dia. Wa ammat tasbihu fi sujud, adapun berkenaan dengan tasbih ketika mana sujud, faqala ashabuna, maka pendapat ulama Syafi'iyah berkata, yusabbihu bima yusabbihu bihi fi sujudis shalah. Dia boleh bertasbih seperti mana dia bertasbih ketika sujud dalam salat. Fa yaqulu thalatha marrat, ya, dia mengatakan 3 kali subhana rabbiyal a'la, boleh ditambah wa bihamdi, boleh juga. Tsumma yaqul, kemudian dia membaca Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Wahai Allah, hanya kepadamu lah aku sujud, hanya kepadamu lah aku beriman, dan hanya kepadamu lah aku berserah. Sajada wajhi, ya, telah sujud wajahku, lilladzi khalaqahu, kepada zat, ya, yang telah menciptanya, wa sawwarahu, dan membentuk rupanya, wa syaqqa sam'ahu wa basarahu, dan juga memberikan pendengaran dan penglihatan, bihaulihi wa quwwati, dengan berkat kekuatan dan kemampuan Allah Subhanahu wa taala. Tabarakallahu ahsanal khaliqin, maha suci Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik pencipta. Wa yaqulu, kemudian dia boleh meneruskan bacaan dengan subuhun kudus rabbul malaikati war ruh, maha suci dan maha suci Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kepada para malaikat dan ruh. Fahadha kulluhu mimma yaquluhu al-musalli fi sujudihi shalah, fi sujudis shalah. Dan apa yang dibaca ini bagi seorang yang sedang sujud sama dengan apa yang dibaca oleh seorang yang sedang sujud dalam salat. Jadi sama aja sebenarnya. Kaifiat atau tata cara yang berbeza. Qalu wa yustahabbu ay yaqul, dan mereka berkata, ya, sunnah untuk berdoa, Allahumma aktub li biha indaka ajra. Ya Allah, tulislah sujudku ini sebagai pahala di sisimu. Waja'alha li 'indaka zukhra, dan jadikanlah sebagai simpanan bagiku di sisimu. Wada'anni biha wizra, dan ampunilah dosa-dosaku dengan berkat sujud ini.
waqbalha minni kama qabilta min abdika Dawud sallallahu alaihi wasallam, dan terimalah sujudku seperti mana engkau telah menerima sujud hambamu Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Wa hadha ad-du'a khasisun bi hadhihi sajadah, dan doa-doa ini, ya doa yang terakhir ini ya, yang terakhir ini merupakan doa yang khusus dibaca ketika sujud tilawah. Fayambagi ayyuhafidha alaihi, dan hendaklah seseorang menjaga dan memelihara doa ini agar senantiasa membacanya ketika dia sedang sujud tilawah. Wa dzakara al-Ustadz Ismail Ad-Dharir fi kitabih at-tafsir an ikhtara asy-Syafi'i rahimahullahu taala fi du'a'i sujudi tilawati ay yaqul, dan telah disebutkan oleh ustaz dalam istilah bahasa Arab itu bukan macam ustaz yang bagi kuliah-kuliah ke masjid itu. Ustaz itu adalah guru besar. Ya, kalau dalam bahasa Indonesianya maha guru lah. Maha guru maksudnya guru kepada para ulama. Bukan ustaz macam ustaz selebriti, macam ustaz bukan. Yang dimaksud dengan ustaz dalam istilah bahasa Arab, apatah lagi di zaman dahulu, itu adalah guru besar. Ya, maha guru lah istilah kita. Guru kepada para ulama-ulama besar. Beliau mengatakan bahwa Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu memilih doa dalam ketika mana sujud tilawah dengan mengatakan, ya, subhana rabbina in kana wa'duna lamaf'ula. Maha suci Tuhan kami, dan sesungguhnya segala janji yang telah dijanjikannya mesti akan dipenuhinya. Wa hadan naqlu 'ani Syafi'i gharibun jiddan. Dan penakalan daripada Imam Syafi'i ini merupakan penakalan yang cukup pelik, kata beliau. Ya, maknanya tak pernah Imam An-Nawawi mendengarkan penakalan ini daripada Imam Syafi'i. Maknanya mungkin doa ini bukan daripada Imam Syafi'i, tapi tuan guru ini terlupa periwayatan dia, sehingga beliau menisbatkannya kepada Imam Syafi'i. Wa huwa hasan, walaupun doa ini baik, tetapi periwayatan itu yang pelik, kata Imam Nawawi. Beliau tak pernah dengar pun macam itu. Fa inna zahiral Qur'ani yaqtadi madha man qala lahu fis sujud. Karena sungguhnya kalau melihat dalam ayat-ayat Al-Qur'an memang menuntut, ya, dan memuji seseorang yang membaca dengan doa ini. Fa yustahabbu ay yajma'a baina hadhil azkari kulliha. Maka disunnahkan untuk menghimpun seluruh doa-doa tadi ketika mana dia sedang ketika mana dia sujud tilawah. Wa yad'u maha bima yazidu bima yuridu min umuril akhirati wad dunya. Ataupun kalau sekiranya dia nak tambah dengan doa-doa yang lain berkenaan dengan kemaslahatan dunia dan akhirat, tak ada masalah. Nak baca doa 1 jam pun tak ada masalah. Fa iktasara ala ba'dihha hasala aslu tasbih. Kalau sekiranya dia setakat meringkas dengan menyebutkan satu di antara atau sebagian di antara doa-doa tadi, tasbih-tasbih tadi, maka dah memadailah, kata beliau. Walau lam yusabbih bi syai'in aslan hasala sujudu ka sujudi as-shalah. Kalau sekiranya dia tak bertasbih langsung pun sebenar dah memadailah, dah dikira sebagai orang yang telah pun sujud seperti mana sujud dalam salat. Sebab dalam sholat pun, kata para ulama, bertasbih itu hukumnya sunnah, tak wajib pun. Kalau sekiranya ada orang yang setakat sujud je, tak membaca apa-apa jua pun, maka sujud dia dah sah. Ya kan? Sebab tasbih, tahmid itu sunnah, tapi sunnah yang memang digalakkan. Thumma idza faragha minat tasbihi wad du'a'i rafa'a ra'sahu mukabbiran. Kemudian bila mana dia telah selesai membaca tasbih dan berdoa, maka hendaklah dia mengangkat kepala sambil bertakbir. Wa hal yaftakiru ila salam. Sekarang ada satu soalan, adakah sujud tilawah ini perlu kepada salam? Fihi qaulani mansusani lisyafi'i al-mashhurani. Di sini ada dua pendapat daripada Imam Syafi'i, yang dinaskan daripada Imam Syafi'i, yang mana kedua pendapat ini masyhur. As-sahhuhuma, adapun pendapat yang paling sahih di kalangan jumhur para ulama daripada golongan Imam mazhab Syafi'i, annahu yaftaqiru liftiqarihi ila al-ihrami wa yasiru ka salatil janazah. Ya, salam itu sangat diperlukan, ya, sangat dibutuhkan, seperti mana sujud tilawah juga perlu kepada takbiratul ihram, macam itu. Ya.
diserupakan dengan sholat jenazah. Sholat jenazah dimulakan dengan takbiratul ihram dan juga diakhiri dengan salam kan. Walaupun tak ada sujud dan ruku'. Wa yu'ayyidu hadza ma rawahu Ibnu Abi Dawud, dan yang menyokong daripada pendapat ini adalah satu riwayat yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud bi isnadi sahih dengan sanad beliau yang sahih an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an, daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an, annahu kana idza qara'a as-sajdata sajada tsumma sallam. Bahwa sesungguhnya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud bila mana beliau membaca ayat sajadah, beliau sujud kemudian salam, memberi salam. Assalamualaikum, assalamualaikum, macam itulah. Wastani, adapun pendapat yang kedua, la yaftakiru kasujudis salati atau kasujudis tilawati fi shalah. Jadi sujud tilawah di luar salat itu tak perlu kepada salam seperti mana sujud tilawah yang dilakukan dalam salat. Kalau dalam salat kita sujud tilawah, selepas sujud tilawah kita tak perlu salam kan. Nanti di penghujung rakaat salat kita nak keluar daripada salat itu barulah kita salam, dan salam itu bukan salam sujud tilawah tetapi salam dalam salat. Li'annahu lam yunqal 'anin nabiy sallallahu alaihi wasallam dzalik. Karena sesungguhnya tidak ada satupun hadis yang dinakalkan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan bahwa sujud tilawah itu perlu kepada salam. Itu pendapat yang kedua. Fa'alal awal hal yaftaqiru ila tasyahhud. Kalau mengikut pandangan yang pertama yang mengatakan perlu kepada salam ketika mana sujud tilawah itu dilakukan oleh seorang. Nah, soalan yang kedua, adakah perlu kepada tasyahud, membaca tasyahud kan? At-tahiyatul mubarakatus salawatu itu. Ya, fihi wajhan. Di sini ada dua pandangan. As-sahhuhuma, pandangan yang paling sahih daripada dua pandangan itu. La yaftakiru kama la yaftakiru ilal qiyam. Tidak perlu kepada tasyahud seperti mana tidak perlu juga kepada berdiri. Ya. Luar biasa. Perincian daripada Imam Nawawi radhiyallahu taala an luar biasa, memang sangat terperinci. Wa ba'du ashabina yajma'u bainal mas'alataini, dan separuh pula daripada golongan ulama-ulama mazhab Syafi'i menghimpun dua masalah ini, wa yaqulu fit tasyahhud, dan berkata dalam permasalahan tasyahhud wassalam salah satu aujuhin. Ya, ada tiga pandangan atau tiga pendapat. Asahhuha, yang paling sahih, annahu la budda minas salami dunat tasyahhud. Masyaallah. Perlu kepada salam tapi tak perlu kepada tasyahhud. Itu pandangan yang paling yang paling kuat. Yang kedua, la yahtaju ila wahidin minhuma. Tak perlu kepada kedua-dua sekali. Tak perlu kepada salam, tak perlu kepada tasyahhud. Wasalis, adapun yang ketiga, la budda minhuma. Kena buat juga dua-dua sekali. Allahu akbar. Wa mimman qala minas salafi yusallim, dan di antara ulama salaf yang berpendapat bahwa perlu kepada salam adalah Muhammad bin Sirin, demikian juga Abdurrahman As-Sulami, demikian juga Abul Ahwas, Abu Qilabah, wa Ishaq ibn Rahuya. Wa mimman qala la yusallim, dan di antara ulama yang mengatakan tak perlu ada salam, Al-Hasanul Basri, Imam Hasan Basri, Sa'id ibn Jubair, Ibrahim An-Nakhai, wa Yahya bin Wassab, wa Ahmad, wa hadza kulluhu fil halil awal. Dan ini semuanya berkenaan dengan perkara atau hal keadaan yang pertama tadi. Hal keadaan yang pertama tadi kan kata beliau, mana dia? Perlu kepada salam, ya kan? Ya. Yang mengatakan perlu kepada salam. Bukan. Mana tadi? Nah, perlu kepada ihram, ya. Dan tidak perlu kepada salam. Itu pendapat yang pertama tadi. Jadi ada cawangan-cawangan pendapat ulama yang beliau sebutkan. Ada yang mengatakan ya, sujud tilawah itu setakat perlu kepada takbiratul ihram dan tak perlu kepada salam. Ya. Terpecah pula. Ya. Ada separuh ulama yang mengatakan bahwa perlu kepada salam ini adakah perlu kepada tasyahud atau tidak. Ya kan? Maka perincian-perincian seperti itu telah pun beliau sebutkan tadi, dan kemudian beliau mengatakan bahwa ya, ulama yang mengikut kepada pendapat yang pertama tadi ya, di antaranya adalah Abdurrahman bin Sulami, ya, demikian juga Abul Ahwas dan lain sebagainya. Wa hadza kulluhu fil halil awal, dan ini merupakan
perkara-perkara yang berkenaan dengan hal keadaan yang pertama. Wa huwa sujudu kharijas shalah, yaitu sujud di luar salat. Wal halu tsani, dan keadaan yang kedua, ayyasuda litilawati fi sholati fala yukabbiru lil ihram. Seseorang yang ingin melakukan sujud tilawah dalam salat, maka tidak perlu kepada takbiratul ihram sebab dia sedang berada dalam salat. Ya kan? Manakala salat pula dah ada takbiratul ihram dia tersendiri dah. Wa yustahabbu ayyukabbira lis-sujudi wa la yarfa'a yadayhi wa yukabbira lirraf'i minas sujud. Disunnahkan untuk takbir ketika mana ingin sujud. Nak turun sujud itu disunnahkan untuk takbir, dan tidak disunnahkan untuk mengangkat tangan ketika mana takbir nak sujud. Tak perlu angkat tangan, kata beliau. Demikian juga tak perlu angkat tangan ketika mana bangun daripada sujud. Setakat takbir ya, tak perlu angkat tangan. Hada huwa sahihul masyhuru alladzi qalahul jumhur, dan ini merupakan pendapat yang paling sahih yang dipegang oleh jumhur para ulama. Wa qala Abu Ali ibnu Abi Hurairah, dan Sayyidina Abu Ali bin Abi Hurairah berkata, min ashabina, dari golongan ulama mazhab Syafi'i, yukabbiru lis-sujudi wala lirraf'i. Dia kena bertakbir ketika mana hendak sujud, dan tak payah bertakbir ketika mana bangkit daripada sujud tilawah di luar salat. Macam itu. Wal ma'ruful awal, adapun pendapat yang dikenali yang ma'ruf adalah pendapat yang pertama, yaitu takbir ketika mana nak sujud, dan juga takbir ketika mana bangkit daripada sujud tilawah di luar salat. Macam itu. Masih ada sedikit lagi masa kita. Wa ammal adabu fi hayatis sujudi wat tasbih fa'ala ma taqaddama fi sujudi kharijas shalah. Adapun adab-adab ketika mana melaksanakan sujud, demikian juga tasbih, maka seperti mana yang telah disebutkan ketika mana sujud itu dilakukan di luar salat. Illa annahu kana sajidu imaman. Idza kana sajidu imaman, adapun sekiranya kalau seandainya yang sujud itu adalah seorang imam, yang sujud ingin melakukan sujud tilawah itu adalah seorang imam, fayam bagi ayyutawwila alla yutawwilat tasbih, maka hendaklah dia tidak memperpanjang tasbih ketika mana sujud tilawah. Tak boleh memperpanjang tasbih, baca yang pendek-pendek ini. Subhana rabbiyal a'la misal, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, dah cukup dah. Ya. Tapi selalunya di masjid-masjid itu bila mana subuh Jumat kan, ada separoh imam tuh sujud tilawah dia cukup panjang. Ya, ada yang boleh tahan juga tuh. Ya. Sebagai imam tak boleh panjang-panjang. Kalau dia sholat seorang-seorang nak panjang 1 meter 1 jam pun tak ada masalah. Tapi kalau dia sebagai seorang imam tak boleh panjang. Illa ayya'lama min halil ma'mumi annahum yu'siruna tatwil, kecuali bila mana dia dah faham dah bahwa para makmum memang suka memperpanjang sujud tilawah itu, dia pastikan, maka bolehlah dia panjangkan mengikut kesepakatan lah. Tsumma idza rafa'a minas sujudi, kemudian bila mana dia bangkit daripada sujud tilawah itu, ya, qama, dia kena terus berdiri. Wala yajlisu lil istirahati bila khilaf, dan dia tidak perlu dia duduk untuk rehat. Ya. Contoh misal, pada rakaat yang pertama dia membaca ayat sajadah. Rakaat yang pertama, tak kiralah solat subuh ke, solat maghrib ke, solat isya ke, solat zuhur ke, dia baca terus turun sujud tilawah. Lepas tu dah sujud tilawah dah, dia kena terus berdiri. Tak payah duduk rehat sejenak, sebentar tu, terus tak payah jalsa istirahat. Tapi setelah sujud tilawah terus berdiri. Tak boleh transit, tak boleh berhenti sejenak, terus berdiri. Macam itu. Itu tanpa adanya khilaf di kalangan para ulama. Wa hadhihi mas'alatun gharibatun qalla man nassa 'alaiha, dan ini merupakan masalah-masalah yang pelik, tak ramai para ulama yang menjelaskan serinci ini, kata beliau. Wa mimman nassa 'alaiha al-Qadhi Husain wal Baghawi war Rafi'i, dan di antara para ulama yang menjelaskan tentang perkara ini, yang menaskan perkara ini adalah Qadhi Husain, demikian juga Imam Baghawi dan juga Imam Rafi'i.
Wa hadza bi khilafi sujud shalah. Ini berbeza dengan sujud salat. Fa innal qaula sahih al-mansusa lisy-Syafi'i, karena sesungguhnya pendapat yang sahih yang dinaskan daripada al-Imam Syafi'i yang terpilih, alladzi jaa bihil ahaditsus sahihah, yang mempunyai sokongan hadis-hadis sahih daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada dalam kitab Sahih Bukhari, demikian juga yang lainnya, ialah istihbabu jalsatil istirahah aqibas sajadatis tsaniyati minar raka'atil ula. Ya, sunnah ya, duduk istirahat atau rehat setelah melakukan sujud tilawah pada rakaat yang kedua, pada sujud yang kedua dari rakaat yang pertama. Aqibas sajadatis tsaniyati, oke. Aqibas sajadatis tsaniyati minar raka'atil ulati fi kulli shalah. Oh, di sini ada perincian. Disunnahkan duduk istirahat, ya kan? Setelah sujud yang kedua pada rakaat pertama setiap sholat, ya kan? Pada rakaat pertama setiap sholat, dan itu jumhur para ulama lah itu. Jadi setelah rakaat yang pertama, ya kita sujud yang kedua daripada rakaat yang pertama, sebelum kita pergi ambil rakaat yang kedua itu kan, kita disunahkan untuk jalsah istirahah namanya. Ya. Selepas sujud yang kedua pada rakaat yang pertama itu naik kepada mengambil rakaat yang kedua, kita kena duduk jalsah istirahah pada setiap sholat. Minas salisati fi kulli sholawati wa minas salisati fir rubu'iyat. Demikian juga pada rakaat yang ketiga pada sholat-sholat yang jumlah rakaatnya ada 4. Ya, macam itu. Jadi pada rakaat yang pertama, ya, setelah sujud yang kedua, nak ambil rakaat yang kedua, itu sunnah hukumnya kita jalsah istirahat. Demikian juga pada rakaat ya, yang ketiga, ketika mana bangkit daripada rakaat yang kedua itu. Ya, pada rakaat yang ketiga, ketika mana nak bangkit pergi mengambil rakaat yang keempat, disunnahkan juga untuk jalsah istirahat. Itu pandangan Imam Syafi'i, demikian juga para ulama-ulama yang lain mengikut hadis-hadis yang diriwayatkan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bis-shalah. Ya. Faslun fil awqatil mukhtarati lil qiraah. Pasal yang menjelaskan tentang waktu-waktu terpilih untuk membaca Al-Qur'an. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Oh, di sini ada sedikit lagi tadi penjelasan. Tsumma idza rafa'a minas sajdati tilawati fala budda minal intisabi qa'iman. Dan kemudian bila mana dia telah berdiri daripada sujud tilawah dalam salat, maka hendaklah dia terus berdiri ya, dan tegak. Wal mustahabbu idzan tasaba qa'iman ay yaqra'a syai'an tsumma yarka. Dan disunahkan setelah dia berdiri itu ya, berdiri tegak, ya, dia kena membaca 1 atau 2 ayat daripada Al-Quran, lepas itu barulah dia ruku ya, untuk sujud, ruku dalam solat, ruku untuk solat macam itu, ruku dalam solat lah macam itu. Fa in intasaba tsumma raka'a min ghairi qira'atin jaz. Kalau sekiranya dia setelah melakukan sujud tilawah tadi kan, ya, dalam solat nih ya, sujud tilawah, lepas itu dia berdiri kembali. Nah, selepas dia berdiri tegak macam tu dan dia terus nak sujud, nak ruku, nak melakukan ruku tanpa membaca ayat, tak ada masalah, kata beliau. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, berkenaan dengan sujud tilawah dah habis dah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.